Yu, kau ubek lah jerawek kau ko, bisuak kau ka jadi anak daro kan. Ha, ndak rancak kau dipoto doh, payah lo tukang foto maedit-edit muko kau. Ah, muko Dalek iyo lah nyo ko. Ah, gadang jerawek ah. Bia Ayu latuin ko ah. Ah, ndak, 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 sakik. Eh, laki-laki manjo eh. Di ko kutu Dalek gadang-gadang lai. Eh, sagadang-gadang gajah ko kutu Dalek ko. Ande mah, ande gadang. Tunggu lah lu ah, cari kutu Dalek. Ndak, cek den. Cen mah ado juo Dalek. Siko ah, pus latuin Ndak, yo, indak, yo. Ah, ndak lah, ndak enti lah. Ha, bialah kutu ko cari ah. Ndak mungkin bisuak Dalek jadi nak pulai gata-gata badan tu kan, kutu sagadang-gadang. Ah, kandak Dalek cukuik lah bulu Dalek ko yo di salon Yulia salon tu. Alah, rancak potong bulu situ. Bia gagah Dalek situ. Eh, yo, Dalek. Ah, buruang Dalek lai amuah iduik Dalek. Di ma lah kau tahu? Ayo parah panyakik Dalek ko. Alah, Dalek cubo uruik di rumah Tek Kai. Tek Kai pandai nguruik tu. Eh, serius lah, Gus? Iyo doh, Gus. Rancak di sinan lai Dalek. Ado situ dulu. Ah, alah elok urang den kini. Alah tagang nyo. Anggawan nyo ko yo, Gus. Siang magrib wak ka situ deh. Jadi nah, api ko sapara ko wana Dalek. Dalek manga karajo dari mudo. Kok bisa deko Dalek? Boy, serius lah cuci, Boy. Ado yang kan bawa Zaidar beko malam nang ko, malam minggu ah. Barani ang bawa Zaidar. Nyo lakau ang di Bayu beko. Pacar Bayu tu. Tu urusan den tu, mancuci tu mereka bia barasiah. Anak bawa Zaidar ka samak patang. Ha, nyo amuah banyak. Ndak tahu ang, tu pacar den. Den nyo cubo lah. Cubo-cubo ah, dia amuah pulo salah. Ndak buliah, tu pacar den. Ah, tu ah, dia lai. Eh, ako. Eh, mainan ko mah. Toto mah. Ngeng, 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 titit, ngeng, titit, ngeng, ngeng, ngeng. Payah cari dulu. Dengek agi lai. Aia ko lah kariang lah. Oi. Tak aia tu lah. Aia mani tu ah. Aia teh tu. Indak iko diambiak doh. Ado nan ambiak dari siko. Ah, tu ah. Ah, ko ah. Ah, makasih yo. Mani lai. Kama pai Dalek tadi ko? Ndak jadi nyo buruik rumah Tek Kai ko. Ndak jadi buruik sayo ko. Ah, buruang udah tu ndak iduik-iduik doh, awak ka nikah. Iyo, iyo. Lamo nyo ko Tek Kai tu tutuik lai nyo, banyak pasiennyo. Kama lah Dalek ko. Ah, sambia nunggu Dalek, ancak di-subscribe video ko dulu, di-like, komen, share. Ah, jan lupo dak sanak-sanak. Ah, makasih deh.